Larsen Mukbang Milk Bun. Kejunya ungu banget guys, lembut-lembut, enak banget empuk itu. Halo guys, hari ini aku mau review makanan yang lagi viral. Udah kemarin kan Kabaloni, sekarang adalah Milk Bun. Sekarang kami udah gak usah jauh-jauh ke Thailand guys. Jadi sekarang udah ada di Surabaya. Oh ya, buat kalian jangan lupa follow, subscribe, dan like. Mari kita cobain dulu. Tapi sebelum itu aku mau kasih tau guys, namanya rasanya apa aja. Yang ini keju, vanilla, dan juga coklat. Ini yang paling viral. Mari kita coba. Oh ya, ini guys, ini nih. Kayaknya ini enak banget deh guys. Vanilanya empuk banget guys. Mantap, belum enak guys. Kanan salad. Kanan salad nih. Mantap banget. Sekarang kita cobain yang coklat. Ini sih paling favoritku sih. Mari kita buka. Baru atau tidak ya guys? Kalau saya buka ini, wow. Dari aroma coklatnya enak banget. Mari kita coba, kita seduh. Mari kita coba. Kita taruh dulu. Itu kita angkat. Teksturnya guys, enak banget tuh. Mari kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Benar guys coklatnya. Menurutku sih yang coklat, menurutku ya nilainya itu 10/10. Guys, lumer banget, mantap. Sekarang akan cobain yang cheese. Kayaknya isi dalamnya itu juga cream cheese deh guys. Mari kita buka. Kita buka dulu ya guys. Wow. Mari kita coba. Kita ambil dulu ya guys sendoknya. Atau ini kok kecolek. Kita ambil dulu ya. Mari kita coba. Nih, kita pecah dulu guys. Tuh. Wow. Ada di sini guys. Oke guys, dari semua rasa varian milk bun, aku paling suka yang nomor 1 adalah yang coklat, nomor 2 vanilla, nomor 3 yang cheese. Buat kalian yang mau challenge aku angkat makanan viral lagi, komen di bawah. See you next video.